Koj nplaum kuav nplej ua teb tshiab os. Ua ntau no ib os. Ua ntau no Ntau hnub kuv pais nram moos los kuv nqa phav nyiaj los yuav koj nplej rau kuv na. Kuv twb koj tias koj tau nplej ntau kuv thauj, koj hais kuv thauj. Yim na, yim na, cia kuv thauj kuv yuav ib hnab, muab tsa hnab koj. Yim na, cia kuv thauj kuv yuav ib hnab, muab tsa hnab koj. Nws kab tuaj tauj tas los, ob leeg teb ces nws thauj plaub hnab los teb, thauj plaub hnab los teb ces nws thauj plaub hnab los teb, thauj plaub hnab los teb ces nej nplej kuv los teb. Nws kab thauj tas kab yuav ob hnab, kuv yuav ib hnab. Ib hnab, ib hnab. Ua hnab ces tsuav tsa hnab. Xyoo no koj ua ntau kuv thauj a. Seb zoo ib thauj ob hnab ob hnab. Lawv mas ua teb, lawv ua teb mas lawv tau mov noj. Niam tias, niam muab nyiaj lawm, muaj nplej li, nplej tseg tseg ces Yob mas tsuj ntseeg muab yus. Yob ntag kuv ua teb mas, nws hais nyiaj mas yuav ib lub no Yob, mas yuav ib lub rau Yob, Yob tau pom nws nkauj nyob hauv. Yob ces ua teb tau mov noj ces nws muab. Niam puas hu los nrog ntawd tham os? Nws hu los, ib lwm peb hnub los nqa hu ib lwm Yob. Pam puag pem los neeg kawm txiv ces niam nqa hu dua Yob, ib lwm ob lwm peb lwm os. Koj pais luaj teb ntau, hu xov tooj tau niam tias, kuv daim teb ntau, muab nyiaj los yuav nplej rau thiaj tau nplej ib, ua tsis tau, yuav tshuaj los tua noj thiaj ib no. Ua teb mas sab, ntsis no ces tsis tau sab. Koj luaj teb tas. Tau, tau, los koob, los koob, tshuav ob kab, peb kab, peb kab yuav tas. Los thaj, los thaj, luaj poob nram qab los koob qhov nram thaj nrad. Koj luaj thaj pem os? Luaj thaj pem laj kab. Tau luaj li. Tau luaj. Ntuj los nag tshuav plaub hnub peb hlawv teb. Ntuj los nag yuav tog. Tshuav plaub hnub peb hlawv teb. Ntuj los nag yuav tog. Tau siab. Tag kis Ntawd ua no koj kuj no. Mus rau me nyuam pom. pais tham hluas nkauj, thov tus hluas nkauj li, xov tooj no los wb hu pais tham, wb mus muab tsuav tsuav na. Koj thiab kuv thiab ntawd thiab Yob peb aus neeg os. Kuv aus ua teb sab aus nws ib os. Aus neeg ces no luaj. Niam tij Yeeb pw ntas, nws tsiaj tias koj thab haus neeg a, koj tsiaj koj yuag tas koj plab no haus tsiab ces mob mob tuag, lav pab ntas tus nyuj koj. Aus neeg tas mas noj mov luj mas rov qab rog ib os. Tas mas noj mov luj mas rov qab rog ib os. Aus neeg tas tsis noj mov mas yuag aus tas ib os. Noj mov tas, mov tas, Noj ntau mas nws ua teb rog rog ib ntau noj. Aus neeg mas qhov no ib. Rab neeg ua no, rab no tawv, tawv kawg. Yob aus neeg, nws aus neeg tas lawm, caiv caiv lawm, tawv no. Koj li ua no. Ok. Tas kuv lob ib lwm no phem tag, no yog twg yog tawv tas li. Ib hmos nqa tug ces muab lob ib txhij li, los phem tas mas twg yog. Ces muab lob ib txhij li, los phem tas mas twg yog. Tau no ntsis, tau no muaj nws loj ua no ntsis no. Tau, tau no ntsis ib pw zog. Muab lob tas nqaus muag tob hauv tas. Lob tas nqaus muag tob hauv. Ua tas nqaus muag tob. Muag tob hauv tas. Noj mov ntau ces ib, noj mov ntau mas cov no thiaj ntau. Muaj nqaj noj naj nthav mas cia rog, noj nqaj rog mas cia rog, plab rog mas ib no mas rog ntoo zog. Noj nqaj ntau mas cov no ntau ib, ua no mas. Puas nqhis nqaij os? Kuv luaj teb sab kuv nqhis nqaij. Muaj nqaj noj ces noj zaub, zaub tuag. Muaj nqaj noj ces noj zaub, zaub tuag, zaub khuv, ua ob rab plaub qab haus zaub tuag ces wb tsuav tsob qhov kua, zaub tau noj ces luag. Noj zaub qau tsis tawv li. Noj zaub mas noj kab noj noj tawv a. Tawv na, mam tsis tawv, noj tawv. Mam tsis tawv, noj tawv. Tham tag lawm. Kuv tas. Lig lig lawm pw. Pais.